Iki lho. Iki wong batuk pilek iki kok ngene iki rupane iki gegere iki. Wis. Kene. Yang kena ternyata yang bikin batuk. Berapa tahun, Mas? 4 tahun? 4 tahunan. Ini di sini nih. Nah, ini di sini nih. Dari sini sampai sini nih sudah tahu tadi udah tak cek sini. Ini yang parah yang di sebelah kiri nih segini nih. Yang kanan nih tipis-tipis di sini. Ini munggah. Ternyata munggah sampai sini nih. Ini sakit. Oh nggih, ya ini munggah sini. Sakit juga. Lah ini yang ini tembus di dada depan. Ini batuk yang pilek menawan nih kok ngene iki. Ketoke ngene tok tapi tembus dada depan ya. Terus sing kene enggak terlalu, ini sakit sini biasa tok. Iki tembus dada depan. Nah, rupane wis nganti wis kusut layu kaya apa ya nak kusut layu iki. Kaya dompet sing akhir bulan paling kusut nih. Oke, sepodo. Oke, kita lanjut eksekusi wae rasa kesuwen ki. Watuke kesuwen 4 tahun betah bul.